Trí dú héan náid díríomh bíonn seo ag léamh na nuaachta as Meiriceá don 16 dhearr fómhair 2017. Bhain an príomh pictiúr an léinneamh le Donald Trump ceann de na pictiúirí sin atá nach féidir eiceáil ach fíor an duine mariall cholas tíomhthíoride. Agus ba dead sa fictúr seo bheannaíonn a róig níos measa ná mar a bheanóch sé de gná. Tá muid ag súile deir an tóchain seo agus onas nach muid nach orann an róig grána sinna eiceáil a ríis. Ach níl sa fictúr sin nach pictiúr. Donald Trump ag labhairt os cóir slua agus baineann an scéal le spreaga Donald Trump. Céard a spreagan Donald Trump. Is chosúil ó thra agólamh a rinneú leis sa bhliain 2014 go bhfuil gramú ag Donald Trump le cáil. Tá andúil aige leis na cameraí agus tá leanán aige leis na meáin. Agus tá réir sin tá imní agus fatí sér thar go dréici sé. Sé sin go methlóí a cháil agus go dráisi sé. Úsáid an osclaíonn scéal le Arsenio Hall. Aisteoir agus ceoltóir agus fuisiúir. Ní mé cínte mar áirlín cheoltóir Ach fuisiúir stáitse bheith ó cháil na hochtóidí agus na nóchaidí. Ach faoi lár na náideannaí ní rá ach díomheas ag Donald Trump dó. Marabh le thart a dúirte chomh le feabhal wadra. Cén fá bhí sé tití ó bhéalamh na naoine. Léiríonn na hagóibh seo go bhfuil go niúltaíonn Donald Trump raibh bhriсе agus clí. Agus sin an fá go bhfuil Trump ag troid go deireadh na féide san achtas toghchánaíochta seo. Creideann sé chomh mór sin go naireúil leis go niúltaíonn sé don Imní. Ach arnó sin dionn gach iarthóir uachtaránachta. Fánacht dearfacht go lá go dtíon lá ní an tóchain. Tá pictiúirín bheith go neice leis nach mainneann le Trump in éachar. Siar dá ná ladroin á testáil Cape Cod, Massachusetts. An cumlín faoi ladroiní ní cheart gur cuma. Mar tá an roinn cosanta ag chlárú na ladroin seo smaoiníonn chuid féin. Agus ní
fada go mai gur seo le na lein fídeánach ag seahrán ósar gían agus iad aramha agus ní fada eile go mai siad ag dionmh cinní cheart muid a warú nó cheart muid a chuineáil beo. Déir an rinn chasanta nach bhfuil siúla acu ach an taide chéanna is atá siúla ag na Rúsí agus ag na Síní. Ach sí an cheist tráthúlann seo ná cheart a aine a bheith ag dionmh taide mar seo. Céir do dhéanam muid le inil atá ag smaoinemh róibh féin agus airm acu ina seirbh. An scéal seo na ladroin agus iad a gceitilte os cían macha saoil baile an bhean éirear. Ar nó léiriú seo úsáid na ladran. Befir á gur i bhaim thar lear ina trodarí agus síbhialtaí na Síria agus na Híráine agus na Híráice. Rud nachtagan an scéal seo le fis fearir ná go bhfuil cead henne féin in North Dakota ar a laghad ladrin armtha a úsáid. Agus go bhis domsa níl éon rud in sa dlí sin gathe na ladrin a bheith stiúrtha ag daoine. So droch chóra é seo agus i ddreo deire an chinine déana dar liomsa. Mar ní gá ach go dosach sé uair amháin go dóidcach muid ríomhre atá níos cliste ná muid agus atá chláirithe muid a dhéithú. Agus féidir dhéanam. Tá géarghá ag Donald Trump le ceist a spreagaí a bhain taca agus a bhótóirí. Tá cícras aige, tá sé ar bís le rud a cínt a bheith ábhartha. Ach má sé, ní léir go bhfuil cheist sin aimsithe aige. Ach le déanaí tá sé tar éis díriú isteach agus an bhéim a leagan ar Chostaisí Sláinte. Tá sé ag tuairt le fios agus an ceart aige go bhfuil príomhannaí áireachais ag ardú. Seo hí an tárachas tugadh isteach nuair a rithú an dlí cuaram Sláinte in Achcuine nó Obama céir mar a thug tar éireannis. Má tá na príomhannaí gáardú ní léir mar sin féin go mbeidh na Costais chomhthart sin nach mbeidh daoine inán. Nach mbeidh acmhainn ag daoine iad a íc. An rachaí Trump i léig rachaí. Ach feicim muid é ar feadh tamil fada eile déireann. An bhfuil aus ag AT&T
Cad is aus an. Sin aus. Má tá tú dul isteach I droid bích aus agat. Gus céir é aus AT&T brús dochaí Capitol Hill. Ní bháin bhfuil aus bháineach ní he, tá Airm ausnaí acha agus siad ag brús dochaireacht plean AT&T Time Warner cheannach. So siad sa réis 85 milliún dollar Time Warner sin slán má airgid nach é. Ach má tá siad déanana seo tá frithbheart agus frithrad súl I Washington freisin. Tuigeann na reachtóirí go rá na meán an seo hena féin sna seachtóidí nuair nach rá ach monoplocht telechomaráide I Meiriceá agus ní chun leasa an stáit a chuaigh sé. Gus mar sin ní léon dar a ráha ag AT&T ach airgid a chaithh bhrús dochaí chun na reachtóidí chun chuireann na luí na bhrús na reachtóidí gur cheart ligint don chumasca seo. Tá ceann de na heagraíochtaí bhrús dochaireachta bhó I Washington ag AT&T. Agus tá áthas orm go bhfuil a New York Times ag díriú áirte seo. Cé chun leasa cén duine atá Washington agus na bhrúsdochaí chomhlachtaí amháin nó. Ní rún go bhfuil géarchéim aspadíine I Nuacht agus go déifn fud fad dam. Is chuimhíonn bacaí agus méóg. Ach ní chuimhíonn na carrachaí a bheith lán le lucht déirce gandídan. Tá Nuacht ag chur thar muoileo mar a ecim na déanaí tá de buileach lí ag chur thar muoileo freisin. Cias tá siad I techt drogaí, schizophrenia, COVID ach I cibé dearcaí Vil de Blasio fearr dar bannam Stephen Banks chun daileáil chun aitheoirt a bhaib aspadídin ne I Nuacht. Éirí leis ní dóilem go raidí. Ach cé mar a daireoch leis. Gan gunnaí chun iad a bharó cé mar is féidir le rialtas Nuacht stoppa chur an slua daoine gandídan I Nuacht. Nuair a hagann siad, fanan siad. Chud is mó acab ní féidir leo fannacht in árasáin, Dlíthe, mar gheall na feibannaí andóile agus meabharghalar atá acu. Beidir gur cheart fóintear ar na sráideannaí. Rithú Dlíthe le déanaí stáit timpeall na tíre
ag díriú Aitheantais vótóirí. Nis neamh chunspóid is seo. Níl léir go bhfuil níos mó ná coppla scór daoine sa tír ag vótáil gan cead sna Stáit Aontaithe. Agus go deimhin, dá me Meiriceánach mé I Meiriceá gan chead. Cén fá go raibhann sa seans ag dul chun vótála. Mar dá Meiriceám chafaí amach sa tír mé. Ar nó níl mé ag iarra airde tharraingt orm féin, má tá mé an seo go neamh líthúil. Ar nó sin atá gceist agam na hinnimircí neamh líthúla. Gus táthar ag tuairteáí ar na Dlíthe seo anois, agus ag tuairte Nuacht sna chuairteannaí. Sampla má is Wisconsin. Rithú dlí nua a déalaí chárta Aitheantais mar cheadúnas timána ó vótálathe. Ach tá go le fios gur raibh seo sriantach. Go raibh daoine Wisconsin a bhí roimh nach raibh cáireacha, nach raibh inachcuin ar bhonn amháin ar bhonn eile cárta Aitheantais a fháil. B'éidir nach mar cáireacha timáint amach go dtí an effig na giadúnas timána. Agus dá réir sin, tá go dúchláin an dlí nua seo, agus díomhaíochtaí sin riar nach rinneadh an dlí neamhmhailí mar hiú go raibh uallach rómhór áchar ar dhaoine bochta. Seo daoine teachtasteach, so stopaí mé ag taifeadúnas, báirír nach deach go muid go dtí na Dlíthe eile, ach idir dálín guimráte a bhíhhailtas tásúile agam go mbeidh muid ag chaint le chéile a rís. Tógadh go bogad, slán leis.